Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle böyle güzel bir koltuk çalışması yapacağız. Ben bunun için Lamia kullandım. Lamia Baby Cotton kullandım. Bir tane beyaz tercih ediyorum. Ve bir tane de istediğiniz herhangi bir renk olabilir. Bunda sarı kullandım ve bunda da yeşil kullanmayı tercih ediyorum. O zaman şöyle beyaz ipimizi alalım kenara. Önce yeşil ipimizle başlayacağız. Şu şekilde 2,5 milimlik tığ kullandım. O zaman başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ve 25 tane zincir çektim. Hemen şu ikinciden itibaren sık iğne yapmaya başlıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ve 23 sık iğne yaptım. Hemen burada sonda kalan ilmeğimizin içine 3 defa batıyoruz. 1 2 3 şu şekilde aynı yere 3 kere batıyoruz. Ve diğer taraftan yine devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 sık iğne yaptım. Bu sondakine 2 defa batıyoruz. Yani burada bir tane arttırma yapıyoruz. Şu şekilde 2 defa batıyoruz. Burada ilmek işaretleyicisi alıyoruz. Ben şu şekilde bir ip kullanacağım. Hemen sıradaki
ilmeğimize batıyoruz. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Bir arttırma yaptım ve düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 sık iğne yaptık. Şu köşedeki şu 3 taneye arttırma yapıyoruz. Bir arttırma, 2 arttırma ve 3 arttırma. Buradan sonra tekrar düz örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 sık iğne yaptık. Burada 2 tane kalana artırma yapıyoruz. Bir arttırma, 2 arttırma. İşaretleyicimizi bu tarafa alıyoruz. Bu sıramızda yine artırma yapacağız. İlk ilmeğimize batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. İkinciye bir tane artırma yapıyorum. Ve buradan sonra düz bir şekilde örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ve 22 sık iğne ördük. Şimdi burada yine artırma yapacağız. Bir sık iğne yapıyorum. Bir artırma. Bir sık iğne yapıyorum. Bir artırma. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. Bir artırma. Burada 3 defa bir sık iğne bir artırma yaptık. Yine buradan sonra düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 22 sık iğnemi yaptım. Burada 4 tane kaldı. Buraya yine bir sık iğne, bir tane artırma. Tekrar bir sık iğne ve bir tane arttırma yapıyoruz. Burada da yine bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma olarak 2 tane yapmış olduk. Ben işaretleyicimi şu şekilde şuradan alacağım. Bunu buraya yerleştireceğim şu şekilde. Şimdi buradan sonra hemen hesaplayayım ben. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 12 sıra. Şimdi arkadaşlar buradan sonra düz bir şekilde herhangi bir eksiltme, artırma yapmadan toplam 12 sıra düz öreceğiz. Evet arkadaşlar, burada 12 sıra düz bir şekilde ördüm, eksiltme, artırma yapmadan. Buradan şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, bakıyorum hemen, 28, 29, şöyle 30 sık iğne yaptık. Bir zincir çekip dönüyorum. Buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Hemen şöyle bakıyorum. Şöyle ortalamış olacağız arkadaşlar şurayı. Şimdi burada tekrar zincir çekiyorum ve buradan devam ediyorum. Aynı şekilde burayı da 29 sık iğne olarak örüyorum. Bu sıra sonuna gelene kadar
Daha sonra burada dikmek için uzun ip bırakıp dikişini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu sıraya kadar ördüm, uzun ip bıraktım, iğneme geçirdim. Şimdi buradan sonra dikiş yapacağız. Şu şekilde tutuyorum. Denk gelen ilmeğe büyük ihtimal 1 2'ye, ben 3.'ye batayım, şöyle yeterli olur. Önce şu yan kısmını dikeceğim. Dış ilmekleri kullanacağız mümkün olduğunca. Şöyle. Şimdi buradan geçireyim. Şu yan kısmını bu şekilde diktik. Şimdi burada şu dış ilmekleri alarak şu şekilde dikişimizi yapacağız. Sadece dışta kalan ilmekleri alacağız arkadaşlar. Bu şekilde gösterdiğim şekilde bunun dış ilmeğini ve bunun da kendimizden taraftaki dış ilmeğini alacağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikeceğiz arkadaşlar. Şu köşeyi yine şu şekilde, burayı 2 sık iğne kalacak şekilde şu yan tarafı oraya dikeceğiz, 2 sık iğne. Ve burası tam doldurmadan tam kapatmadan önce de elyafımızı dolduracağız. Ben bu kısmı dikeyim, sonra diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben dikişimi yaptım. Şöyle bu oturma kısmı olacak. Şimdi sırt kısmını yapalım birlikte. Yine zincir çekerek başlayacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 zincirimi çektim. Şimdi burada hemen ikinciden devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 sık iğne yaptım. Burada en sondakine 3 defa batıyorum. 1 2 3 zincirin diğer tarafından devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 sık iğne yaptık. Hemen bu sondakine 2 defa batıyorum. 1, 2. Şimdi burada ilmek işaretleyicimizi yerleştiriyoruz. Evet, ilmek işaretleyicimizi koyduk. Hemen buradaki ilmeğimizden devam ediyoruz. İlk ilmeğimize bir tane arttırma yapıyorum. Hemen yandan devam ediyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bu köşedeki 3 tane ilmeğimize artırma yapıyoruz. Bir arttırma, 2 artırma ve 3 artırma. 3 tane artırma yaptık ve buradan devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Son kalan burada 2 ilmeğimize artırma yapıyoruz. Yine bir artırma, 2 artırma. Hemen işaretleyicimizi alıyorum ve buradan devam ediyorum. İlk ilmeğime bir sık iğne yapıyorum. İkinciye bir tane artırma yapıyorum. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. 18 sık iğne yaptım. Şimdi burada bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne,
bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma. Burada 3 defa bir sık iğne, bir arttırma yaptık. Yine tekrar düz devam ediyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. 4 tane ilmeğimiz kaldı. Bunlara da yine bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma yaptım. Yine buna hemen bu tarafa alıyorum ve buradan sonra düz öreceğiz arkadaşlar. Burada toplam 13 sıra. Toplam 13 sıra herhangi bir eksiltme, artırma yapmadan düz bir şekilde örgümüzü yapacağız. Sırt kısmını oluşturacağız bu şekilde. En son yine ben dikimini ve birleştirmesini ördükten sonra birleştirmesini şu şekilde birleştireceğimiz noktayı bununla size göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada 13 sıra düz bir şekilde ördük. Buraya geldik. Burada bir tane sık iğne yapıyorum. Şurayı dengelemek için. Daha sonra bir tane buradan alıyorum ve şuradan şu ilmeğe batıyorum. Şu şekilde çıktım, birleştirdim. Bu şekilde sırayla bütün ilmekleri tek tek alarak burayı kapatacağız. Bu şekilde burayı bu şekilde kapatacağız. Komple örerek şuraya kadar falan geldiğimizde biraz dolduracağız. Sonra komple kapatacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde dikimini tamamladım. Birleştirdim. Sık iğne ile birleştirdik. Şu şekilde uzun bir ip bırakıp iğnemize geçiriyoruz. Şimdi burada şu dikişimizi yapacağız. Ben şu şekilde koyduğumda şu araya diktim. Şuradan başlıyorum. Şu şekilde aldım. Hemen yanındaki ve bir sonrakinden ipimiz düğüm oldan ayırayım. Yine aynı şekilde bir sonrakinden buradan alıyorum. Hemen bir sonrakinden yine buradan geçiriyorum. Bu şekilde önce şu sıra sonuna kadar buraya kadar dikiyoruz burayı. Evet arkadaşlar, burayı diktim. Şimdi şuraya geçtim. Yani şu şekilde arkasını diktik. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Burayı şu şekilde bakıyorum, hizalıyorum. Şurası ve eşit gelen kısım olarak şurayı ben burayı çok sıkı dikmedim. Mesela şöyle 2 ilmeği geçirdim.
Daha sonra ona denk gelen diğer kısımdan 2 ilmek. Yine aynı şekilde buradan bir ilmek atlıyorum genelde. Şu şekilde sıkılayacağım biraz. Yani burayı çok sıkmaya, çok böyle sıkı dikmeye gerek yok. Burayı hani yani sıkı dediğim bütün ilmeklere batmıyorum. Çünkü buranın dikimi biraz zaten zordur. Ben şurayı tamamlayayım. Hemen dediğim gibi bu şekilde 2 dikiyorum. Evet arkadaşlar, bu kısmı diktim şu şekilde. Şöyle zaten buralara kollar gelecek. Şimdi burada ben iğnemi şöyle arkadan çıkardım. Sonra hemen buradan tekrar batıyorum. Şöyle. Şuradan batıyorum. Şurada ortaladığım 2 nokta olacak. Göz kararı yapıyorum. Şu şekilde alıyorum. Daha sonra buradan batıp aynı yerden çıkıyorum. Burayı bu şekilde şöyle tekrar battım. Tekrar çıktım. Tekrar batıyorum ama bu sefer şöyle çıktığım kısmı da göstereceğim. Şimdi şöyle şu kenardan çıkıyorum. Yine sıkılıyorum. Tekrar hemen bir alt ilmeğinden batıyorum. Yine burada ortaladığım bir noktadan. Burada tamamen sayı değil, göz kararı yapıyorum. Tekrar arkadan çıkıyorum. Yine bir kere daha. Daha sonra buralara ister boncuk dikebilirsiniz, ister bu şekilde boş bırakabilirsiniz. Şu şekilde sıkılıyorum. Bir de ben yine hiç koparmadım. Şuradan yürüttüm. Şöyle herhangi bir noktadan şu çıkıyorum. Burada yine şöyle toplam 6 nokta belirliyorum göz kararı. Mesela buradan batıyorum. Şöyle ortalama bir noktadan çıkıyorum. Buradan battığımda burada biraz şöyle yandan, yani biraz bunun bu tarafından çıkıyorum. Tekrar buradan batıyorum. Bu sefer biraz şu yaptığımız kısmın biraz önünden battım. Ve buradan batıyorum. Bu sefer biraz da bu taraftan. Şu şekilde sıkılayarak şu noktadan çıktım. Tekrar batıyorum. Şöyle ortalama bir nokta belirliyorum. Tekrar oradan çıkıyorum. Yine şöyle batıyorum. Bu sefer şu noktadan bir yerden çıkıyorum. Hemen şöyle bir ilmek ötesine batıyorum. Şuradan çıktım.
Bunu her seferinde sıkılayarak bu şekilde devam ediyorum. Şimdi hemen bir sonraki. Şöyle göz kararı bir yer. İsterseniz bunları tabii siz belirleyebilirsiniz yapmaya başlamadan önce. Toplu iğne yardımıyla belirleyerek de yapabilirsiniz. Ama ben göz kararı yapıyorum. Genelde tariflerimde göz kararı şeyler uyguladığım için hatta yazılı anlatımlarında o yüzden tam net anlatamıyor olabilirim. Yazılı tariflerimde. Çünkü dediğim gibi tamamen göz kararı yapıyorum ben. Mesela şu şekilde sıkıladım. Hemen bir sonraki. Hemen şu iğnemi tekrar takayım. Evet, şu şekilde iğnemi tekrar taktım. Çünkü biraz sıkılamam gerekiyor. Burada bir kere daha şöyle şu noktadan çıkalım ki hani biraz sağlam olsun artık son iğnemiz. Bu şekilde yeterlidir. Bunu buradan dipten biraz asılarak kesiyoruz. Şu şekilde koltuğumuzun ana kısmı hazır. Dediğim gibi buraya ister boncuk takabilirsiniz, isterseniz takmayabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Bir sonraki videomuzda da kollarını ve ayaklarını örelim. Onların dikimini de göstereyim size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.